RVA ngai Khristu sungah kong it thu zui nu le pa u le naute, tuni a i zak lungdamna Lai Siangtho in John gelh sung pan hi a, a lian 8 a neu 1 pan 11 sung ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang kimu hiam cih leh Farisee-te le Lai Siangtho siamte in ah Topa Jesu tungah hazatna teng tungtawn in ah amaute kipawl in Topa Jesu kiangah thangsiahna in Moses thukham bulphuh in mawhnei mi numei khat Topa Jesu mai-ah paipih in ah ama i thukhen nading, a piak nading in ah thunget, thumna na nei uh hi. Bang hiam cih leh amau genna ah, hih numeinu pen numei le pasal mawhna a bawl laitakin ka mu a, hih lai kong paipih uh hi. Nang bangci thukhen ding na hi hiam? Moses thukham tawh kizui na hih leh hih nu pen suang tawh delhlup ding ahi hi, na ci hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah amaute sangin ah Moses thukham thei ahih manin hihte, hih lai-ah Moses thukham a cihna bang Moses thukham hiam cih pen kitel lo hi. Bang hiam cih leh hih bangin ah mawhna bawl theih nading pen bel numei khat bek hi lo in ah pasal zong om ding kisam hi. Ahi hangin ah amaute in ah Topa Jesu thangsiah nuam ahih manin numei bek paipih in pasal hong paipih lo hi. Hih bang numei bek thu khen ding pen Moses thukham sungah na om lo hi. Moses thukham sungah om in bang hiam cih leh Thuhilhkikna kici Deuteronomy sungah en leng a lian 22, a neu 22 le Siampite laibu sungah en leng a lian 20, a neu 10na ah pasal khat in midang zi a luppih leh tuate gel suang tawh delhlup ding ci-in ah thukham na om hi. Ahi hangin ah tuni in ah Farisee-te le Lai Siangtho siamte in ah hih bang Moses thukham om napi in ah khat bek hong paipih in tua bangin ah mawh thukhen nading, a piak nading a gen tak ciangin ah Topa Jesu in ah dawng pah loin amau mai-ah leitungah a khut kawk me tawh lai na at hi, na ci hi. A dot leuleu tak ciangin Topa Jesu in ah note lakah mawh nei lo pen in suang a masa pen in lawn un, ci-in ah thu a gen, thu a piak ciangin tua numeinu a mawhsak ding hong pai mite khat le khat lungsim sungah amau le amau ki-en kik in tua teng tawh tua numeinu suang tawh deng ding kuamah om loin khat khit khat na paikhia in ah tawpna na bei hi. A lian pen pan a kipan a neu pen dong kipan in ah paikhia ngeingai in ah mawhnei mi vive ahih manin tua numeinu thukhen ding suang tawh denlup dinga kilawm kuamah om nawn loin a tawpna tua mawhnei numeinu le Topa Jesu bek cian ta hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah nang kuaman thu khen lo hiam a cih tak ciangin ah kuaman khen lo hi, ci-in na gen hi. Tua pan Topa Jesu in zong ken zong nang kong mawhsak kei hi. Pai inla tua kipan mawhna na bawl nawn ken, ci-in ah mawhmaina na pia hi. Hih lai munah Topa Jesu in ah mawhnei, mawhna pen bel Topa Jesu in ah a thupisak, Topa Jesu in ah mawhna pen a pen a thapiakna hi lo zaw in ah mawhnei mite le mawhna khen theih ding thupi hi. Hih leitung mite khat le khat in ah thukhamte, pawlpi thukham ahi zongin, Pasian thukham ahi zongin ah tuate bulphuh in sihsan pong in ah khat le khat mawhnate, kimawhsaknate om thei zel hi. Tua manin tua Topa Jesu in ah Pasian thukham ahi zongin, pawlpi thukham ahi zongin tuate bulphuh a khat le khat kimawhsak ding deih lo ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah mawhnei mite it napi in ah mawhna pen mudah hi. Tua ahih manin ah hih numeinu kiangah ken zong nang kong mawhsak kei hi. Tua kipan mawhna na bawl nawn ken, ci-in ah mawhna bawl theih nading permission khuan a pia hi lo zaw in ama bawlkhak mawhnate zong Topa Jesu in ah mawhmaina a pia hi zaw in mailam hunah tua bang mawhnate bawlkhak loh nadingin ah hanthotna na pia hi. Tua manin ei Khristian nuntakna sungah zong khatvei ciangin eite in ah eima i dinmunte kisangsak in, eima zah in ahi zo lote tungah zong khatvei ciangin ah kineu etna, neu etnate, lungsimte zong in ah om thei zel hi. Farisee-te le Lai Siangtho siamte zong amau le amau Pasian thu le la kizuisak Zo mahmah a kingaihsunte hi napi in ah, tua bang kingaihsutna teng tawh Topa Jesu pen sang thei loin ama nasepna khempeuh ahi zongin, ama i bawlna khempeuh, kampauna khempeuh pen amaute in ah en thei loin tua bangin ah Topa Jesu a na langpang ahi hi. Topa Jesu in ah amaute lungsim ngaihsutna pen na thei hi. Amaute in ah Topa Jesu in ah khat le khat ki-it ding, khat le khat mawhnate om le zong kimaisak ding in gen hi, tangko hi. Tua bangmah in ah aman a nuntakpih ahi hi. Hih Farisee-te le Laisiangtho siamte in ah Topa Jesu kiangah a thangsiahna pen ngaihsun leng pen lauhuai mahmah hi. Bangci bang hiam cih leh, hih bangin ah itna ngaihna khat le khat ki-it ding, kingaih ding thu gen napi in ah, tua hi leh no Moses thukham om bangin ah bawl un ci leh la pen bel ama i nuntakna sungah a gen bangin gamta kei. Hih pa pen bel bangmah thupi tuan kei ci-in ah gensia thei hi. Bawl kei un ci leng la pen bel Moses thukham a zui lo, bangmah thulam na hi tuan kei, bangmah thupi tuan kei ci-in ah a lang ni-a Topa Jesu pen bel amaute in ah limzawh luat ding cih ngaihsutna tawh a thangsia hi napi in ah, amaute sangin Topa Jesu in ah Moses thukhamte zongin theizaw ahih manin, amaute lungsim thei ahih manin ah, amaute in ah tua bang mawhna a neite pen bel kua in na dengmaksak huan nei hiam cih leh, Moses thukham sung mah, mate, hih Siampite laibu sungah en kik, Siampite laibu zongin ah Thuhilhkikna laibu sungah en kik leng, tua lai munah Thuhilhkikna laibu sungah a lian 17, a neu 7-na ah tua bang mawhna a mute in ah a masa pen ah den masak ding huan a nei hi. Tua hi ciangin ah a kim a pam omte in ah deng kha ding. Hihte in ah deng lopi a Topa Jesu hong pai, Topa Jesu kiang hong paipihna pen thangsiahna hi thei ahih manin, Topa Jesu in ah note mawhna khat le khat kimaisak ding, note hih bangin ah kei kiang nong paina pen a thuman takpi mah hiam, ahih kei leh no zuauphuah mawkmawk hiam cihna in ah Topa Jesu leitungah a khut tawh lai na at hi. Tua ahih manin ah hih bang leitungah a khut tawh atna cih pen bel mawhnate khat le khat thanemnate hangin a om khak le zong pen, tua bang leitungah lai a ki-at pen bel amah huih nuntak ciang ahi zongin ah, guahzuk tak ciang zongin amah tuate pen bei thei le hi. Pasian mai-ah mawhnate ahi phial zongin ah, Pasian tungah eite in ah kisikna takpi tawh mawhmaina ngen leng Topa Pasian in ah mawhmaina hong pia den hi cih Topa Jesu in ah a gen mah bangin tuni i zak lungdamna Lai Siangtho sungah tua numeinu, mawhneinu kiangah tua bangin ah mawhmaina na pia hi. Ahi hangin tua kipan mawhna na bawl nawn ken a cih mah bangin eite in zong tuni Lai Siangtho tungtawnin ah vua hun sungah nungta lai ahih manin ah, hih vua hun sungah i gamtat ziate, i thungetnate zongin, i kideknate zongin, i citpiaknate zongin Topa Pasian tawh a kinai semsem dingin ah eite in ah i nuntak theih ding thupi hi. Vua hun sung cih pen eite in ah i pumpi taksa a hoih semsem nading, cidam nading a pumpi kideknate, thungetnate a nei hi lo zaw in ah, Topa Jesu i nuntakna sungah, ama gimthuakna sungah eite zong amah tawh i kipumkhat hi. Ama i gimthuakna sungah eite zong i kihel hi ci-in ah i lahna in ah eite in ah hih vua hun, zehtang hun i neihna khiatnate eite in ah phawk in, hih bangin ah kidin pumpi kideknate, thungetnate tungtawnin ah en vua hun sung kal guk sung eite in ah i nei a, tua khit tak ciangin ah hong pai ding Topa Jesu sihna pan hong thawhkiknate zong eite in ah a kilawm kituak taka Topa Jesu i minthanna eite in ah i kihel nop leh Topa Jesu gimthuakna zong eite in ah a kihel thuzui mite i hi hi cihnate i lahna ahih manin, hih vua hun sungah eima i leitung nuntakna sungah kha nuntakna zong mangngilh loin Pasian kizopnate hi, Pasian kizopnate a hoihsak ahi thungetnate, pumpi kideknate zongin, citpiaknate tawh eima i Khristian nuntaknate mite mai-ah zongin ah, pawlangte mai-ah zongin ah, leitung mai-ah zongin ah a nungta zo, a lakhia zo tanu tapate suah zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ah i mimal khat ciat tungah thupha hong piaksak ta hen. Amen.